أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toudabor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe permet nou pou zwenn mem dan bann zour difisil pou aprann konsernan so din, e ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou pou nou profite avek seki nou pe aprann, e ki Allah ta'ala gid nou pou nou met an pratik seki nou pe aprann. E soura ki nou ena avek nou azordi, se Souratun Nas. E yer nou finn koz lor Souratul Falaq, e bann rezon, bann evennman ki otour revelasion Soura An-Nas, li parey kouma Soura Al-Falaq, parski toulede soura finn revele ansam. E parey kouma nou ti dir yer, ena bann oulama, ena bann mufassirin finn dir ki sa de soura la, ki koni kom Al-Muawwidhatani, toulede finn revele dan Makka, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer hijra. Ena enn parti bann mufassirin, zot dir ki non, sa de soura la, toulede finn revele dan Madina, apre ki Labid ibn A'sam finn ansorsle Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e zot kapav refer a leson yer pou konpran fason ki Labid ibn A'sam ti ansorsle Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e kouma eski sa sorselri la ti fer lefe lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, anmemtan ki Allah finn revel soura Falaq, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel soura Nas. E Uqba ibn Amir radiyallahu anhu li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn desann ni dan Koran, ni dan Tawrat, ni dan Zabour, ni dan Injil, bann soura kouma soura Falaq avek soura Nas. Dan lot riwaya, Al-Muawwidhat. Al-Muawwidhat vedir ena soura Ikhlas, soura Falaq, soura Nas. Al-Muawwidhatani, soura Falaq avek soura Nas. Al-Muawwidhat, soura Ikhlas, soura Falaq, soura Nas. Dan soura Falaq, Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou pou sers proteksion avek bann lemal ki ena dan lakreasion. E isi, soura Nas, koumsi dire, li pe konplet seki Allah Ta'ala finn koumanse dan soura Al-Falaq. Allah subhanahu wa ta'ala dir, قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Trwa premie ayat dan sa soura la. قل, dir, أعوذ, mo sers proteksion, e leverb أعوذ, li akonpagne avek prepozision bi, ki vedir avek, mo sers proteksion avek Rabb. Rabb, nou explike a plizier repriz, Rabb vedir selwi ki finn kre, selwi ki pran kont, selwi ki donn bann nesesite. E se Allah subhanahu wa ta'ala sel ki Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel ki Rabb, li tousel ki finn kre, li tousel ki pran kont, li tousel ki donn nesesite, li tousel ki administre lakreasion an antie. E isi, Allah Ta'ala finn spesifie رب الناس. قل أعوذ برب الناس. Allah subhanahu wa ta'ala finn spesifie Rabb, malgre ki Allah li Rabb pou lakreasion an antie, Allah finn spesifie dimoun isi. قل أعوذ برب الناس. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn spesifie dimoun isi? Ena de trwa bann hikma ki bann mufassirin mansione, enn parmi ladan, li dir, لكن تخصيص ذكر الناس هنا يجعلهم يحسون بالقربى في موقف العياذ والاحتماء. Lefe ki Allah finn spesifie nas, رب الناس, kifer Allah finn spesifie nas isi alor ki li Rabb pou tou lakreasion, parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan dimoun la, pardon, li pou dir, قل أعوذ برب الناس, etan done ki nou, nou bann nas, nou insan, koumadir, nou pou santi enn proksimite avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah li Rabb pou nou, pou insan, pou nas, limem ki kre nou, limem ki pran nou kont, limem ki donn nou nou bann nesesite. Donk, nou pe fer apel a nou Rabb, selwi ki protez nou. Answit, Allah Ta'ala dir, ملك الناس. Pardon, enn lot hikma ankor ki bann savan mansione ladan, se ki sa ditor ki nou pe sers proteksion avek Allah kont sa la, sa ditor la, li frap insan. Sa ditor la, li frap insan. Alor, akoz sa, nou dir, قل أعوذ برب الناس. ملك الناس, Malik, propriyeter, lerwa. Malik, le propriyeter, lerwa de bann dimoun. Vedir, nou, nou apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Nou apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahin nas, Bondie bann dimoun, ilah vedir ma'luh, vedir selwi ki merit ladorasion. Selwi ki merit ladorasion. E ena bann mufassirin, zot dir koumsi dire Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn sa dan lord spesifik, Rabb avan, Malik apre, Ilah, koumsi dire se enn asansion ki enn dimoun pe fer lor bann nom Allah. Parski enn dimoun li kone toultan li, toultan li kone ki dan so fitrat ena sa, ena enn Rabb. Li kapav pa kone sipa Rabb la apel Allah subhanahu wa ta'ala. Li kapav pa konn dekrir Rabb la dan fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir. Me li kone dimoun la ki ena enn Rabb ki apel Allah subhanahu wa ta'ala. Li kone ki ena enn Rabb ki apel Allah. Pardon, li kone ki ena enn Rabb ki finn kre li. Li kapav pa kone sipa Rabb la apel Allah, me li kone ki ena enn Rabb ki finn kre li, enn Rabb ki finn kre sa kreasion la, enn Rabb ki pran li kont, enn Rabb ki donn li bann kiksoz ki li pe bizin, so bann nesesite lor later. Answit, dimoun la, li santi ki li, sa Rabb la, li mem propriyeter sa lemond la. Lerla, li santi ki li merit, Rabb la, li merit pou et adore, li tousel. Li tousel merit pou et adore. Akoz sa, li koumans par Rabb avan, answit Malik, answit Ilah. E tou le trwa, Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Pou Allah subhanahu wa ta'ala dir, min sharril waswasil khannas. Min, kont, depi, shar, le mal, al-waswas, waswasa. Al-waswas, a lorizinn, dan langaz arab, vedir al-kalamul khafi. Al-kalam al-khafi. Enn parol ki nou dir an sekre, trankil, dousman, sisotman. Se sa, waswas. E waswas servi dan enn sans figiratif pou vedir seki shaytan soufle dan leker insan, bann move lintansion, bann move lide, bann move panse ki shaytan soufle dan leker insan pou insit insan pou fer lemal. Waswas. E waswas, li servi osi dan so sans literal, pou vedir bann parol sekre, trankil ki deroule ant bann dimoun kan zot fer bann konplo, kan zot fer bann plan makiavelik pou al atak dimoun, pou al kokin dimoun, pou al egar dimoun, bann plan, kouma zot pou fer pou aret Lislam, pou amenn enn konba kont Lislam, e ainsi de suite. Donk, waswas, li servi dan so sans figiratif. E sitan inn servi li boukou dan sa sans figiratif la, ki li vinn koumsi dire literal. Pou bann waswasa, vedir bann soufle, bann lespri makiavelik ki Shaytan soufle dan leker insan, e li servi dan so sans literal pou vedir bann parol an sekre ki bann dimoun fer kan zot zwenn pou fer bann konplo, pou fer bann plan, pou kokin dimoun, pou lager avek dimoun, pou egar dimoun. Al-Khannas. Al-Khannas, Khannas vedir al-ikhtifa. Khannas vedir al-ikhtifa, vedir selwi ki al kasiet. Enn kiksoz ki kase. La, min sharril waswasil khannas, bann savan zot dir ki sa ayat la, li pe fer referans a shaytan. E kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn apel shaytan Khannas? Pou de rezon. Premierman, shaytan kan li vinn soufle dan leker dimoun, kan li vinn dan leker dimoun pou fer so waswasa, li vinn an sekre, kasiet. Nou pa trouve nou. Nou zis gagn lefe sa waswasa la dan nou leker. Dezieman, kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu explike, shaytan kan li pe fer waswasa avek enn dimoun, dimoun la li fer zikrullah, li pans Allah subhanahu wa ta'ala, shaytan al kasiet. Li ale, li sove, li ale. Parski li pa kapav avek zikrullah. Li brile avek zikrullah. Koumsa mem Youssouf alayhis salam, kan dan sato Al-Aziz, Al-Aziz so madam, wa ghallaqatil abwab, linn ferm tou bann laport, wa qalat hayta lak, li dir, "Mo'nn pare pou twa." Youssouf alayhis salam, ki fer sa ler la? Qala, ma'adallah. Li sers proteksion avek Allah, li fer zikrullah, li pans Allah. Se enn fason ki nou repous bann waswasa, bann tantasion, bann move lespri ki Shaytan kapav soufle dan leker enn dimoun. Alor, Khannas, pou de rezon. Bann oulama, zot mansione kouma eski Shaytan li Khannas, premierman, parski kan li vinn soufle so bann move lespri dan leker insan, li vinn an kasiet. E deziem, kan insan li fer zikrullah, li al kasiet Shaytan. Li sove, li ale. Li pa kapav reste dan enn plas kot ena zikrullah. Biensir, ena bann shaytan ki inn anvwaye pou fer dimoun ditor. Bann sorsie. Inn anvway bann shaytan pou fer dimoun ditor. Sa bann shaytan la, zot kapav aksepte ki zot brile. Pe fer lektir Koran, pe fer zikrullah, sa pe bril zot, zot aksepte brile, zot aksepte soufer pou intimid dimoun. Lerla dimoun la pou panse, me get sa, Ibn Abbas dir, apel li Khannas, parski kan fer zikrullah, li sove, li ale. Sannla la pe lir Koran gramatin tanto, li pa pe ale. Li koumans fer nou gagn dout dan sa Koran la. Li koumans fer nou gagn dout dan parol Allah subhanahu wa ta'ala, dan parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan konportman bann sahaba. Lerla mem ki nou perdi konfians dan Koran, kan nou perdi konfians dan Koran, nou iman bese, kan nou iman bese, shaytan fer viktwar lor nou. Donk, ena bann shaytan ki zot aksepte brile, zot aksepte soufer, zis parski zot program ki ete, zot lobzektif ki ete finalman, se egar insan. Se fer dimoun fer koufr, fer dimoun fer shirk, fer dimoun al res dan lanfer eternelman. Alor, zot, zot dispoze, sa enn leson pou nou sa. Shaytan la dispoze pou bril limem. Li dispoze pou soufer, pou atenn so lobzektif. Li dispoze pou soufer pou atenn so lobzektif, me li fer sa pou fer nou perdi iman, pou fer nou iman feb, afebli. An verite, shaytan apel, Allah fer referans avek shaytan isi par Khannas, parski kan li tann zikrullah, li sove, li ale li, li al kasiet li, li pa kapav avek zikrullah. E isi kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Min sharril waswasil khannas", li pa pe neseserman ve dir enn dimoun ki finn et posede par djinn. Li pa neseserman ve dir enn dimoun ki finn et posede par djinn. Parski sak dimoun li ena enn qarin. Enn qarin, enn kikenn, enn shaytan ki res avek li, ki res kole avek li, ki insit li pou fer lemal. Pa neseser ki dimoun la posede par djinn. Shaytan la pena kontrol lor dimoun la so bann aksion. Li pena kontrol lor dimoun la so bann swa. Li zis inflians li. Li zis inflians li. E la, enn zoli anekdot. Enn zoli anekdot ki mansione enn parol tre saz, enn lexanp tre saz, ki enn dada ti pe dir so zanfan. Li dir li ki dan sak dimoun ena de lelou. Li pe fer alizion a qarin shaytan ki insit dimoun pou fer lemal e bann anz ki insit dimoun pou fer lebien. Enn la, enn lelou insit sa dimoun la pou fer lemal, lot la pe insit li pou fer lebien. E ena enn lager ant sa de la. Ti zanfan la dir li, "Be dada, kisannla ki pou gagne?" Dada la dir li, "Selwi ki to nouri li plis, limem pou fer viktwar." Sa, isi osi parey. Si sa qarin djinn la, nou kontan li, nou nouri li, nou donn li seki li bizin, li pou santi li for. Li pa pou fer viktwar lor anz. Sa lexanp la, se enn parol saz ki nou tir enn moral ladan. Kan nou fer ibadat, nou pa pe nouri anz la, nanye nou. Me moral ki nou tire ladan, se ki se nou ki fer swa pou les shaytan la inflians nou, oubien pou ki nou les nou inflianse par bann ki pe insit nou pou fer lebien. Nou, nou swa sa, swa la dan nou lame sa. Fodre pa kan nou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, oubien ninport kan nou zistifie nou bann pese par dir, "Be, ena shaytan li fer waswasa avek mwa", non. Shaytan li fer waswasa avek dimoun, wi, me selman, mwa insan avek mo lame, mo les mwa inflianse par so waswasa. Parski Allah inn donn nou solision. Allah inn donn nou plizier lexanp dan Koran. E sa lexanp de Youssouf alayhi salam, enn gran lexanp. Qala ma'adha Allah. Sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas radiyallahu anhu pe explik nou kifer apel li Khannas, parski kan li fer waswasa, dimoun la fer zikrullah, li sove, li ale. Me ki arive? Ki arive? Enn dimoun li pa fer pese par waswasa seytan. Enn dimoun li fer pese par so volonte. Seytan la vini pou fer waswasa avek li, li. Pou insit li pou fer lemal. Par exanp, seytan la vini pou insit li pou fim sigaret. Desizion pou al fime la, li sa, li so volonte sa. So volonte ki fer li sorti al laboutik, al tabazi, aste sigaret, ou alim sigaret la, fime. So volonte sa. Seytan pou fer waswasa, pou fer li get kiksoz ki haram. Me pou al get haram la, so volonte sa, li dan li sa. Li ki oule fer sa. Se pa seytan la ki inpoz lor li. E li ti kapav konbat seytan la. Zikrullah. Zikrullah. Ena bann lezot mwayin ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, e li pa nou size azordi, pou konbat seytan, pou konbat sa waswasa la, pou res lwin avek dezobeisans. Ena bann lezot kiksoz ankor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou pou fer. Me nou, nou volonte ki fer nou fer pese. Alor, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi, sa khannas la, sa waswas la, ki li fer? Yuwaswisu, li dir bann parol trankil, dousman, fi sudurin nas, dan leker, dan lapwatrinn bann dimoun. Vedir, plas kot waswasa fer, se dan leker. Plas kot waswasa fer, se dan leker. Seytan asiz kot leker, met so labous kot leker dimoun, li fer waswasa. Kan dimoun la fer zikrullah, li sove, li ale. Li sove, li ale. Answit, li rod enn moman, li vini, li revinn met so labous kot leker dimoun la, li fer waswasa. Akoz sa ki bann profet d'Allah, bann profet d'Allah, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir zot pou vinn profet, Allah Ta'ala pirifie sa parti leker ki seytan vinn kot sa la, Allah pirifie sa. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li ti ena 4 an, li ti lor dezer kot Halima radiyallahu anha, anz Jibril alayhi salam ti vini, ti ouver so chest, ti tir so leker, ti tir sa plas kot seytan vinn fer waswasa la, dan so leker, ti lav leker la avek delo Zamzam. Donk, bann profet, Allah subhanahu wa ta'ala protez zot depi waswasa seytan. Pardon, Allah subhanahu wa ta'ala netway zot leker pou ki seytan pa vinn fer waswasa dan sa plas la. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, "Minal jinnati wan nas." Minal jinnati wan nas. Sa waswas la, waswasa la, kisannla vinn fer sa? Kisannla ki vinn dir bann parol sekre, trankil, dousman, pou insit enn dimoun pou fer lemal? Kisannla ki vinn dir sa? Ena bann seytan, bann djinn. E an pasan, djinn, li parey kouma insan dan lesans ki ena djinn mal, djinn femel. Zot marye, zot gagn zanfan. Ena djinn mizilman, ena djinn kafir. Ena djinn ki obeisan, ena djinn ki dezobeisan, ki ingra, ki pa pran kont din Allah subhanahu wa ta'ala. E normalman, seytan, li form parti dan djinn. Seytan, li form parti dan djinn. E bann seytan ki zot travay se egar dimoun, bann seytan ki zot travay se egar dimoun, zot sef se Iblis, alor, pardon, bann djinn ki zot travay se egar dimoun, zot sef se Iblis, sa bann la nou apel zot bann seytan. Se bann seytan, se bann djinn ki travay pou egar dimoun, pou fer dimoun dezobeir Allah, pou fer dimoun elwagne avek din Allah, e sa bann la zot sef se Iblis. E dan ras insan si, ena bann dimoun ki zot la, zot koumadir sa bann seytan la, zot la pou insit dimoun pou fer lemal. Donk, bann profet d'Allah, Allah Ta'ala finn anlev sa parti ki seytan vinn fer waswasa dan zot leker la, me selman, dimoun, zot pa'nn gagn proteksion avek Allah, dan enn fason de parle, kouma zot gagn proteksion kont bann djinn. Zot pa'nn gagn proteksion kont bann dimoun, kouma zot gagn proteksion kont bann djinn. E sa, se enn tes ki Allah subhanahu wa ta'ala fer avek zot pou elev zot daraja dan paradi. Kouma bann dimoun vinn insit bann lezot dimoun pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala? Li koni, li enn zafer ki nou viv li. Nou kamarad ki insit nou pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala dan ler namaz, par exanp, pa interese pou fer nou al fer swalat. Kontign avek bann aktivite ki pe devie nou depi swalat. Donk, se bann dimoun ki zot insit nou, ki swa par waswasa oubien par zot konportman, pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. E parey kouma nou dir pou bann djinn, sa insan la, li, li pena pouvwar lor nou, se nou volonte, nou volonte ki fer nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala oubien obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Donk sa soura la, soura An-Nas, Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou pou sers proteksion avek Allah kont waswasa de shaytan, kont waswasa de bann insan, kont bann insitasion ki pous nou pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. E shaytan so plan extraordiner. Shaytan so plan extraordiner. Premie zafer ki shaytan pou fer, li pou vinn fer enn dimoun fer shirk oubien koufr. Si li pa resi fer dimoun la fer shirk oubien koufr, li pou fer dimoun la fer bann gran pese. Si li pa resi fer sa dimoun la fer bann gran pese, li pou fer dimoun la fer bann ti pese. Si li pa resi fer dimoun la fer ti pese, li pou fer dimoun la deles bann ibadat, sunnat, nafil. Si li pa resi fer sa osi, pardon, li pou fer dimoun la deles bann ibadat, sunnat, nafil. Parski si dimoun la deles ibadat ki faraz, se enn pese. Si li pa resi fer sa osi, li pou fer dimoun la preokip li avek bann kiksoz ki moubah, dan plas ki li fer bann kiksoz ki pou amenn rekonpans pou li. Si li pa resi fer sa osi, li fer dimoun la ena swa ant de ibadat. Li fer dimoun la fer enn ibadat ki li pou gagn mwins rekonpans, oubien pou ena mwins lefe lor li ki sa lot ibadat. Get shaytan kouma li ena pasians dan atak dimoun. E get shaytan, kan la pe dir ki shaytan enn lennmi deklare. Enn lennmi deklare, enn lennmi li pa pou le dibien pou nou zame, e enn lennmi pa pou kit nou trankil zame. Ziska ki, si dimoun la so iman for, li pa pe kapav fer dimoun la fer pese. Li fer dimoun la fer enn ibadat ki pou amenn mwins rekonpans oubien so lefe pou mwins lor dimoun la. Sa shaytan sa. E shaytan, letan li trouve sa dimoun la pa pou kapav fer li oubien fer shirk oubien fer koufr, li pran dimoun la dousman, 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 atraver sa waswasa la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn enn zoli lexanp d'enn dimoun ki ti pe viv dan lepok bann pep avan. Dimoun la ti enn abid. Enn abid vedir enn dimoun ki ti kontan fer ibadat Allah, me selman konesans li tigit. Me ti kontan fer ibadat Allah boukou. Dan sa plas kot li ti pe reste la, ti ena bann frer, zot ti pe bizin fer enn vwayaz, e sa bann garson la, zot ser ti pou res tousel dan landrwa la. Alor, ki zot fer? Zot rod dimoun ki pli pie dan sa landrwa la pou fer li okip zot ser. Sa premie erer ki zot fer la. Ki fer premie erer, zot ti bizin rod enn madam pou fer li okip zot ser. Non, zot al rod enn misie ki pli pie pou fer li okip sa ser la, e zot baz zot, zot ziz ibadat sa dimoun la, zot trouve dimoun la vremem enn bon dimoun, enn dimoun ki pie, inn donn li tifi la pou li okip sa tifi la. Enn zenn fi. Alor, dimoun la, o komansman ki linn fer frayer d'Allah dan li, linn met tifi la res dan lakaz apar. Zis, inn ankor ariv ler manze, li ale, li tap laport, li kit manze divan laport, answit li retourne san ki li dir enn mo. Peti a peti, shaytan fer waswasa avek li. E shaytan, kan li vinn fer waswasa, li pa pou vinn dir dimoun la, "Ey, met enn ti dialog ar li, dousman, dousman, nou fer ta fer zina ar li, dousman, dousman, nou fer ta touy li." Zame li pou fer dimoun la, li pou dir sa dimoun la, li. Zame li pou dir sa dimoun la. Li, ki li fer shaytan? "Wa idh zayyana lahumu shaytanu a'malahum." Shaytan anbelir sa aksion la. Anbelir li. Rod tou bann pretex ki ena pou fer li paret zoli. Met li dan enn zoli lanbalaz, prezant sa divan dimoun la. Par exanp, enn zenn tifi tousel, pena personn pou get li, li pa pou vinn fol sa? Omwin dimann li si li bizin kiksoz. Sa si to pa kapav fer, dimann li si li bizin kiksoz. Koumans par sa la. Ki pozision korek, to bizin kiksoz, pa ezite fer kone. Li koumans par sa. Dousman, dousman, sa koumans, dialog la koumans grandi, vinn pli long. Me selman misie la pe res deor, tifi la pe res andan, e Shaytan pou dir zot, gete, nou, alhamdulillah, nou pa pe zwenn nou, hein. Li dan lakaz, lot la la andeor lakaz, nou pe koze atraver laport. Pena okenn koneksion, pa pe gete, mem pa pe gete. Anbelien, prosenn etap dan pese la ki ete, ouver laport, rant andan. E li pou anbelir li. Dimoun ki pou dir, ta, to pe vinn kit manze, to pe asize deor, ena enn zenn tifi andan tousel, dimoun pa pou trouv twa. To lintansion bon, twa. To pa pe rod fer move aksion, twa. To pe get enn tifi. Me ki ena to rant andan, to get enn kout dan lakaz la, pankor ena kiksoz pe bizin fer, to asize andan, personn pa pou trouv twa. Li pas deziem etap. Li pas deziem etap. Deziem etap ki ete aster, li rant andan avek tifi la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, kan enn misie ek enn madam etranze tousel, trwaziem se Shaytan. Trwaziem se Shaytan. E Shaytan pa pou vinn fer sa abid la, explik tifi la kouma fer namaz, oubien kouma fer, oubien li vinn explik li tafsir soura Fatiha, non. Efektivman, seki inn arive, inn arive. Linn komet zina avek sa tifi la. Koumans par dialog. Answit, inn zwenn tousel ansam. Answit, inn koumans, inn komet zina. Shaytan ti premie zour, kan Shaytan ti vinn avek sa abid la, ti dir li, get sa enn lokazion pou to komet zina. Abid la, so frayer ki li ena pou Allah, toutswit li ti pou pran prekosion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Toutswit li ti pou refize. Me Shaytan inn pran li peti a peti, peti a peti. Ziska ki tifi la inn anvwat fami. Problem. Problem. E la, enn kiksoz tre inportan, se zestion konsekans bann pese. Kan enn dimoun inn fer enn pese, inn fer enn aksion, alor ena bann konsekans. Kouma li reazir par rapor a sa bann konsekans la, aster? Kouma li reazir par rapor a sa bann konsekans la? Shaytan pou fer li fer pese pli grav ankor pou kouver sa premie pese la. Me dimoun la, li, fodre pa ki li les so bann pese ki li finn fer avan, fer li, li baz lor sa bann pese la pou li al kone, pou li al reazir avek sa konsekans la. Non. Fodre pa ki sa bann pese la pous li pou fer pese pli grav ankor. Non. E Shaytan, li, li pou anbelir mem li. Get bann frer de Youssouf alayhis salam. Kouma eski Shaytan anbelir? Fer zot, dir zot koumsa, be, al touy to frer. Be se grav sa. Kouma Shaytan anbelir sa? Paret ki papa kontan li plis ki nou. E zot pa pe realize dan ninport ki fami, bann tipti zanfan ki ankor tipti, zot gagn lafeksion plis. Sa premie la, li osi, kan li ti sa laz la, ti pe gagn sa lafeksion la, li. Me kan li vinn gran, kan li vinn gran, fason ki so mama, papa azir avek sa bann ti zanfan la, li pa pe trouve, li pa kone kan li ti tipti, bann la ti pe azir parey avek li. Li pe krwar ki mama, papa pe kontan sa bann la plis. E ki zot dir? Kan fini touy Youssouf, "وتكونوا من بعده قوما صالحين", nou vinn bann bon dimoun, nou dimann Allah pardon, nou fer inpe tahajjud anplis, Allah pou pardonn nou. Koumsa mem kan sa zenn fi la finn anvwat fami, la, dimoun la inn per, lakominote, lasosiete net pou trouv sa tifi la anvwat fami, bann la pou rod kone, zot pou fini kone ki linn fer zina. Inn per dimoun, li pa'nn per Allah. Shaytan fer waswasa avek li, touy tifi la aster. Inn koumanse par konversasion. Inn vinn khalwa, res tousel avek li. Inn vinn zina. Inn vinn touye. Inn vinn touye. Finalman, linn touy tifi la, linn anter li par la. Letan bann frer la retourne, bann la rod zot ser, li dir parey, li pa kone kot inn ale. E bann la, Seytan mem fer zot, fer bann frer la al trouve kot inn anter sa tifi la, e dimoun la inn bizin avoue. Abid la inn bizin avoue so krim. Alor, sa lepok la, lalwa ki ti ena, bizin bril dimoun la. Letan inn met li lor foye pou bril li, Seytan vinn avek li, dir li, "Mo kapav tir twa la." Li dir, li rekonet ki Seytan inn fer waswasa avek li depi koumansman, inn amenn li ziska la. Li dir, "Mo kapav tir twa la la." Dimoun la dir li, "Kouma to pou tir mwa la?" Li dir, "Fer enn sijida pou mwa." Dimoun la dir, "Me la ena atas mwa, kouma mo fer sijida?" Li dir, "Avek to lizie, fer sign to pe fer enn sijida pou mwa." Ziska la la, dimoun la, tou sa bann pese ki li finn fer la, li ti ena enn sime sorti. Tawba. Tawba sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki enn dimoun ki fer 99 plis enn krim, 100 krim, Allah inn pardonn li. Me Seytan inn fini, koumsidire, amar so leker. Ki mo bizin fer pou to tir mwa ladan? Fer enn sijida, mem par sign to lizie. Dernie aksion ki sa dimoun la fer avan li kit dounia e ale, li fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Inn koumans par konversasion avek enn tifi. Inn fini par shirk. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn revel enn soura pou montre nou, pou ansegn nou, pou demann Allah proteksion kont waswasa de Shaytan. Parski si nou sed a enn waswasa, pa kone kot sa pou amenn nou. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou osi, kan nou fer, nou arive glise, toutswit, toutswit, demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. E kontign dimann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala kont waswasa Shaytan. E sa, enn de bann hikma, sazes ki ena dan lefe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou lir sa soura la ansam avek Falaq, ansam avek Ikhlas, apre sak namaz. Enn de bann sekre ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou lir sa trwa soura la dan lematin, avan ki soley leve, lir li trwa fwa, soura Falaq, soura Ikhlas, soura Falaq, soura Nas, trwa fwa. Apre asar, ziska soley kouse, lir li trwa fwa. Avan al dormi, lir trwa fwa, soufle dan lame, pa santi nou lekor, parski ena enn gran proteksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou pou demande ladan. Normal, si nou resite kouma peroke, pa pou ena okenn lefe, me kan nou lir li avek konpreansion, e vremem nou pe dimann Allah sa dua la, lerla, sa dua la pou ena lefe, Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou kont waswasa de Shaytan, e pa zis Shaytan, waswasa de bann insan ki insit nou osi pou fer bann pese. Nou dimann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou pou kontign aprann so din, e ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou met an pratik seki nou pe aprann. Inshallah, demin, nou pou fer tafsir soura Ad-Duha. Demin, nou retourne an aryer, nou fer tafsir soura Ad-Duha, e nou desann mem ziska ki nou zwenn soura Takathur. Jazakumullahu khayran, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.